Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bugün noyabrniñ 28-i, salı künü ve UATV sizni ukrain haberlerinen tanış ete. Rusiyeniñ mahsus hızmetleri Ukrainada 2019 senesi ötkerilecek saylavlarnı sahte çıqarmağa tırışacaqtır. Bunı Ukraina telükesizlik hızmetiniñ yolbaşçı muavini Viktor Kononenko bildire. O qayd ete ki, Rusiye mahsus hızmetleriniñ maqsadı, Ukrainadaki akimiyetni deñiştirmektir. Bunıñ içün, şu cümleden kelecek sene saylav kampaniyası vaqtında saylaycılarnı satıp aluvdan faydalanmaq niyetindeler. Ukraina telükesizlik hızmetinde bu planlarnı bozmaq içün endi qarar alınğanını bildireler. Amerika Qoşma Ştatları prezidentiniñ memuriyetinde Ukrainağa silâ bermemek içün iç bir sebep yoq. Bunı Devlet departamentiniñ mahsus temsilcisi Kurt Volker Politico Amerika neşirine bildirdi. Qayd etkeni kibi, Amerika Qoşma Ştatları şimdilik işğal olunğan topraqlarnıñ qaytaruvına ve barışıqqa ıntılğan Ukrainağa qoltuta. Washington ve Moskva arasında keçirilecek muzakerelerniñ Donbasstaki vaziyetni çezmege yardım eteceginden emindir. Volkerniñ Rusiye prezidentiniñ yardımcısı Vladislav Surkov ile nevbetteki körüşüvi bu sene dekabr ayında keçirilecek. Volker şunı da qayd etti ki, Qoşma Ştatlar qanunsız sürette işğal etilgen Qırımnı Rusiyeniñ qısımı olaraq iç bir vaqıt tanımaz ve yarımadanı mecburiy sürette Rusiye Federatsiyasınıñ terkibine qoşulğan topraq kibi tanıcaq. Qırım meselesini añğan edim, amma Rusiye tarafı bunıñ aqqında laf yürsetmege istemegenini bildirdi. Qırım ve Donbass arasında farq yoq desem olur. Em o, em bu, Rusiye istilâsıdır. Topraqnıñ Rusiye tarafından işğali. Rusiye istilâsını, Qırımnıñ işğali ve zaptını tanımaymız. Amma diger bir yönelişte, yani Donbass meselesinde ilerile bilsek, bunı etmek kerekmiz. Naqliyat alâqasınıñ inkişafı ve diger memleketler ile logistik bağınıñ terenleştirüvi, bu Ukrainanıñ prioritetlerinden biri ola. Bunı baş nazir Vladimir Groysman Gürcistan iş ziyareti çerçevesinde ötkerilgen Tbilisi Belt and Road Forum muzakereleri devamında bildirdi. Şunı qayd etti ki, Ukraina ğayet elverişli coğrafik yerleşmesine saip olğan devlet olaraq faal sürette inkişaf ete. Kelecek sene umumiy içki mahsulatnıñ üç fayızğa artması beklenile. Baş nazir, terkibiy deñişüvlerniñ devam etkenini de bildirdi ve misal olaraq yöñelişniñ Avropa Birligi bazarına taba tutulğanını qayd etti. Şimdilik Avropağa yapılğan satışlar ukrain ihracınıñ 40 fayızını teşkil ete. Şübesiz ki, bugün al etmemiz kerek bir çoq mesele bar. Kelecekte ticaretniñ er angi ceetten liberal olacağını añlaymız ve mal avuşmasınıñ yüksek keyfiyeti, uyğun müddeti, zaruriy havfsızlıq seviyesini temin etmek maqsadınen memleketlerimizniñ infraterkibi tertiplevini olduqça zamandalaştırmaq içün elimizden kelgenini yapmalımız. 1932-33 seneleri olğan açlıq ukrain halqınıñ genotsidi ola. Bu vaqialarnı ukrainlerniñ sovet akimiyeti tarafından yoq etilmesi, yani genotsid olaraq adlağan qanunnı Yuqarı Rada 2006 senesi tamam bu künde, noyabrniñ 28-inde qabul etken edi. Şimdiki vaqıtta dünyanıñ 23 memleketi facianı resmiy şekilde genotsid olaraq tanıy ve takbih ete. Aynı qararlar Avropa Şurası, Avropa Parlamenti, Birleşken Milletler Teşkilâtı ve diger halqara teşkilâtlarında alındı. Tarihçılarnıñ bergen malümatına köre, suniy kütleviy açlıqtan üç milliondan sekiz millionğa qadar ukrainalı elâk olğan edi. İşğal etilgen yarımadada qırımtatarlar ne yerge ğayıp ola? Ancaq sorayıq! degen şiarnen onlarca faal Rusiye elçihanesi yanında toplaştı. Aktsiyağa bizim mühbirimiz Alöna Klüsko da bardı. Olar qayda? Rusiye elçihanesi qapılarına kelgen aktsiya iştirakçileriniñ sualidir. Aynı vaqıtta, olar işğal etilgen yarımadada ğayıp olğan qırımtatarlarnıñ adlarını ayta. Elmira, Qırımda olayatqan taqiplerni öz közünen kördi. Rusiye FSB hadimleri ukrain tarafdarı olğan ve sanki onıñ propagandasını etken aqayını tutıp alğan edi. Evimizde tintüv keçirildi. FSB hadimleri aqayımnı alıp ketkende, onıñ ğayıp olacağını tüşündim. Çünki bazı bir vaqıt devamında onnen bağ qurıp olamay edim. İnsanlarnıñ ğayıp olğanı ne degeni özümde is ettim. Elmira aqayı Yuriyniñ azat etilmesine irişip oldı, amma FSB qorquzuvlarından soñ tuvğan Qırımnı terk etmege mecbur qaldılar. Ya был. в отделении. FSB bölüginde edim, meni anda sorğuğa çektiler, amma soñra ne içündir meni azat ettiler. Cemiyetniñ sayesinde olsa kerek, yoq olmaq kerekligime ima ettiler. Faallerniñ malümatına köre, Rusiye yarımadanı işğal etkeninden soñ 44 qırımlı ğayıp oldı, on yedisi tapıldı, on altısı alâ da belgisiz ğayıp olğanlar sırasına kire, altı insan vefat etti. Daa eki adam apis yerlerinde buluna. Şimdi Qırımda insan aqlarınıñ bozulmasını köremiz. İnsanlarnı evlerinden tutıp esir eteler, qanunsız tintüvler keçirile. Soñra tutıp alınğanlar ya ğayıp ola, ya da olarnı apishanelerde qıynaylar. Bu, Rusiye elçihanesi yanında keçirilgen on yedinci aktsiyadır. Birincisi, Ervin qayda adlı aktsiya 2016 senesi iyül ayında keçirildi. O vaqıt işğal etilgen Qırımda Bütündünya qırımtatar kongressiniñ icra komitetiniñ azası Ervin İbragimovnı tutıp esir etken ediler. Video nezaret kameraları Rusiye yol teftişçileriniñ urbasına kiyingen eki şahısnıñ İbragimovnıñ maşnasını toqtatıp, onı öz mikroavtobusına zorlap oturtqanlarını qayd etti. Mahkeme islâatınıñ başlanması, qanun metni parlamentniñ resmiy neşiri olğan Golos Ukrainı gazetasında derc etildi. Vesiqa, iqtisadiy, vatandaşlıq usulları, memuriy mahkeme işleri qanunnamesine ve daa bir sıra qanun ve qanun altı senetlerge deñişüvlerni kirsete. Esas yañılıqlardan biri, Yuqarı mahkeme Ukrainada yekâne temyiz instantsiyası olaraq belgilene. Bunıñ ile elektron mahkeme işleriniñ yekâne sisteması teşkil olunacaq. Mahkeme ketişatları ise daa da açıq sürette alıp barılacaq, video çeküvleri de ve onlayn yayınlav musaade etilecek. Bu, mahkeme islâatınıñ tek birinci qısımıdır. Soñra istinaf ve yerli mahkemelerniñ işlerine de deñişüvler kirsetilecek. Ukrainada şeerlerni yañartqan beş merniñ adı aşkâr olundı. Cedvelniñ birinci satırlarında Trostyanets, Dolina, Voznesensk, Vinnitsa ve Jıtomir şeerleri turmaqta. Reyting Ukraina paytahtında keçirilgen Halqara merler sammitinde ilân etildi. Jüri, energoeffektivlikniñ tatbiq etilmesine, devlet hızmetleriniñ şeffaflığına, inklüzivlik, şeerde biznes alıp baruvnıñ qolay olmasına qıymet kesti. Birincilikni qazanğan şeer daa belli degil, onı ukrainliler onlayn şekilde saylaycaq. Neticede tek taqdirlev içün degil de, biznesniñ halqara teşkilâtlarınıñ ukrain şeer başlarını körmesi ve ileride olarğa para mukâfatlarını bermesi içün bu reytingi teşkil etemiz. Bunıñ ile, şunı qayd etmek ister edim ki, endiden ukrain şeerleri içün Engaging City Awards mukâfatı açıq. Bu mukâfatnı Maykl Blumberg ve onıñ teşkilâtları ilân ete. Mukâfat neticesinde 100.000 dollarnı elde etmege mümkün ola. Şeerlerniñ abadan olması içün şeerniñ iqtisadiy qısmını teşkil etken ve eñ inkişaflı saalarına diqqat etmek lâzim. Bular, em yengil sanayı, em maşna qurucılığı, turizm ve tasil. Tek prioritetlerni doğru belgilep, kerçekten zemaneviy şeerni meydanğa ketirmege mümkün. Prezident mezadı, Amerikanıñ Dallas şeerinde Qoşma Ştatlarnıñ yetekçilerinen bağlı eşyalar satılacaq. İşbu şeylerniñ arasında Amerika Qoşma Ştatlarınıñ altıncı prezidenti Con Quincy Adamsnıñ fotosüreti, elâk olğan Avram Linkoln ile vedalşuv tedbirinde qullanılğan boru, em de Con Kennedy ve Donald Trampnıñ resimleri. Devletniñ şimdiki yolbaşçısı öz tuvğan şeeri Nyü-Yorknıñ resimini 2005 senesi yapqan edi. Şimdi bu resim içün sekiz biñden ziyade dollar bereler. Bazarlıq cumaertesi künü açılacaq. Buzluqta marafon, Antarktidada sıfırdan aşağı 25 derece suvuq şaraitlerde çapuv teşkil etildi. Çeşit memleketlerden kelgen 55 insan iştirak etti. Olar 42 kilometrden ibaret marafon mesafesini aştı. Bazıda aş-suv içün toqtay ediler, ğalip finişke üç saat 37 daqqada keldi. Bu, atta addiy şaraitlerde keçirilgen marafon içün güzel bir neticedir. İmkânsız degen şey yoqtır. Sizge hayırlı imkânlar tilegenen bugünki yayınımıznı yekünleymiz. Bizni Facebook saifesinde, UATV Qırımtatarca saifesinde taqip ete bilesiñiz, daa çoq haberni ise Ukrinform saifesinden ala bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.